Awle, vawisun October thla tawp ni tak, ni 31, 2024 hi ei lo hang chuongkai nawk ta. Vawisun Muolkhawpuia thil umhai, Muolhoi boruok ti ngei ti chuonghai chu suklangna ei hung nei ding a na. Kohran tlang sin dam, Pastor han get together program an neihai le, chun Muolhoia khawm buchil hai dam a lo um ve a. A khuo hi lien leiin, Muolhoi boruok vawisuna mi chi hran hranhai suklangna ei hung nei ding a na. Chun hi ICI compound-a vawizan Jubilee, Diamond Jubilee le inzawmin musical night a um ding a nih ti kha ei hung suklang sa ding a nih. An fel. An fel a ni aw. KTP hai hi. Sub Headquarter Christian Thalai Pawla volunteer mi suong umhai. Unau Meghalaya, Manipur tieng dam khan i hming hi demand um a, mi hril pek ta i hming kha. Thaw, hming kha iem an ta kha. Rasang Sungte. Simte ma hi. An lar, an lar, a dang hril ding um, an lar tawp. An lar naw deu hai. Vawizana ei artist hai la hi la sakna ding a nih a. Mipui, vawizana tam tak ei fiel a nih. Mipui, nia nu le pa, in reng hung sang ei fiel, in reng thalai. Independent Church of India Musical Night in aid of Diamond Jubilee Celebration 2024, ICI Christian Thalai Pawl Muolhoi. Hla ruoi, Diamond Jubilee ṭhangpuina ding le inzawmin hla ruoi a um ding a nih vawizan. Compound khawm hi duthu a sam khawp el. A stand khawm hi a ṭha ṭek ṭek khawp el. Hi in hmu am khi a sound system hi ICI Assam Hills Presbytery Christian Thalai Pawl ta company, a company hming a nih hi, ICI AHP. Ei KTP chairman khawm zing bu la fa lo a na, sawl ni tang a tih, vawituk chu. Lungsiet khawm a um e, ei chairman hi a sawl thei ta lo a. Musician hai po. Tlangval Singai music conductor ding a nih vawizan. Tlangval Robert, Robert-a hi bass. Sound engineer. Comment section-a khan a hming hril el ro bawk hi. Left. Left a ni chu left. Nunghak Lalrovel. A hnam hming hril naw mani an lar sa ti nel naw a hnam hming hi. Nunghak Lalrovel. An lar sa. Record a lo sie ngei tiu. KTP secretary-a bench put rawn tak ning a ti ma hi. Bench put rawn tak. Pu Billy, Pu Billy Faihriem. Ama hi ICI KTP-in kan suong nasa a nih. Chun KTP laia sumdawng kumhlun ti ngei ti. ICI Sub Headquarter KTP-in kan innghatna bul pakhat ve a nih ti kha ka hung suklang ni raw se. Pu Jehovah Faihriem, aw, ama hi Finance in charge. Finance in charge a nih. Ei vawisun hun iemani chen an thawk ta program siema lo um. Kum 1964-a lo inṭanin Muolhoi ICI Ṭhalai Pawl. Tukum hi a kum 60-na Diamond Jubilee hmel a hang hmu ta. Chu chu lawmna celebration program hai khawm induong vawng an hang um ta. A hun tak November ni 23 le ni 24 hi Diamond Jubilee lawmna hun program siem a nih a. Chu le inzawm chun vawisun hin Musical Night in aid of Diamond Jubilee Celebration tiin program huoihawt a hang ni a. Vawizan dar 6 chen via inṭan ning a ta. Chu ding chun ṭhalai pawl hai ṭhang an hang lak ṭan mek a, inbuotsaina hai khawm hma kan hang lak zing a, zan dar 6 chen via mi hla ruoi ei hang kir tlang ding a nih a. Chua chun mi tlawmngai rawngbawl nuomtuhai 50 chau senga hi hla ruoi hi hung ṭhang ve thei a nih a. Chuleiin chun hi hla ruoi hi hung ṭhang ve dingin kan fiel cheu a. Hla ruoi el chau ni loin Diamond Jubilee lawmna chena dinga promotional program le inzawma musical night hi huoihawt le buotsai a nih ti chu vawisun hin ei hang hriet kan nuom a. Vawizana musical night program hi Diamond Jubilee le inzawma In aid of Diamond Jubilee Celebration tia program huoihawt a nih a. Ticket khawm man to taka siem a ni naw a. Cheng 50 chau pakhat lutna ticket man a nih a. Chu chu vawizan hung ṭhang dingin kan hang ditsak cheu a. Hung ṭhang thei naw hmun hla inthawka ICI chau el khawm ni lo, rawngbawl nuomtu tam tak mihriem ei hang um, ei hang hriet a. Chuleiin hi rawngbawlna hung ṭhang nuomtuhai ta dingin kawt lien tak an hawng a, online payment hmang khawmin hi rawngbawlna hin hung ṭhang ve thei a nih. Chu hung ṭhang thei nawhai ta ding khawmin zinga hunhai chena YouTube inthawk khawma hi program hi en thei a ni hang ni bawk a. Chu chu lo en ding le lo hmu ngei dingin kan hang ditsak bawk cheuin kan fiel cheu a. Rawngbawlna khawm kha hung ṭhang ve ngei khawm kan hang beiseiin kan nuom hle bawk a nih ti chu kan hang sapsa ni raw se. Kei chu ka bo ning lo thawi la. Sakhmel, sakhmel chu lai tak. Vawizan ICI Sub Headquarter KTP Unit-in Diamond Jubilee lawmna le inzawmin chu taka ding chun musical night a huoihawt a. Chu musical night an thaw huna nuhmei, ICI nuhmei ṭhangruol pawlin dawr thaw an tum a. Items zawr dinghai hi lai hin, Tuiram ngaihai ina hin an buoipui mek a zawr dinghai. Pitu khawm kum upat tieng a na chu hi la ṭhang fan fan a lawm a um nasa. Boni. Pi Hmingmawi. Ama khi nuhmei pawl finance tieng panga mawphurtu. An ni chun a dang a kuma nu hi chu ka hriet naw. Hi celebrity ti lei ti. ICI celebrity group an ni an ni. Ka hril suol naw naw. Inhnik hle a ti. Char char lan sung hai hi ko. Class hi. Siem hai hin an zir bawk. Pi Ramngai, a inchawngpu tak Pi Ramngai lan lang naw. Pi Ramngai tieng hi lei an rawn. Pi Ramngai. Iengzam an dim hi online ei lo zawr el thei a. 20. Pun khat 20 man khawm i khawpna khawp a nih, a tam thei taluo. Hi hring nun niam. Upa Lalthuoplien hai in a na Gilgal. A sung khawm an hoi khawp el. Oh, hi ba ya changpupa. Upa Lalthuoplien Khawbung. A ina hin Pastor inzawmkhawm hai, an naw bu fak khawmna, bu fak thlangna an nei ding a nih, hi lai hmuna hin. A thuziek hi ṭha tek tek khawp el. Lang suklang ṭha ngei tih. First Muolhoi Pastor Football Club ni awm tak FC hi maw. Full FC family get together program. A hmun Reverend Samuel L. Thiek, Zion 1 Muolhoi. Oh, an thupui hi. An thupui hi ṭha em a, la zuk suklang ṭha ngei tih. Sin ṭha thaw a, kut sukhrat, Nehemia bung 2 chang 18. Tuta ṭum khan friendly match-a khan Muolhoi Val Upa kha chu an sawk let tawp a na, an jersey number. Jersey na hi an hming hma hin pastor an ni ti kha understanding ei hriet ding aw. Ama hi Muolhoi Village Council-a ei member poimaw tak a ni ti kha. Pu Lalhoithang Pu Lamte. Lalnauhai fe khawm kha ina maw. A khawt khawt ka bel ding. Vawisun chu ei khawt ding. Vawisun Muolhoi khaw sunga kohran tina mi pastor umhai chun fellowship-in hoi tak el Muolhoi Pastor FC Family Get Together ti ei buk kan hmang tang a nih a. Tuta Platinum Jubilee ei lawm ding le inzawm khan football hai kan khel a, hoi kan ta si a, family khawm a hoi kan ti vong a. Chu lai inzawm pei chun vawisun hin inruolṭhatna kha zuol nawk ding tiin hi bu fak tlangna khawm nei kan rawt a na. Kan lawm tlang khawp el hi hun hlimum tak kan hang hmang ding a nih a. Chun keini kan phur bak khawtlang mipui khawm an phur kan ring a. Hieng ang kan thawna san tak chu rawngbawlna zawrhai khawm ni sien la, hmun hrang hrang khawm ni inla khawm inruolṭhatna inpawlna ṭha a um thei dinga kan thaw ni tak a nih. Chun hi thil hi Muolhoia la um ngai lo. A voi khatna ni nei hre ta maw, a ropui hle a nih. Kohran dang dang lo ni sien la khawm, rawngbawlna hmun khat, ringna hmun khat, rawngbawlna hmun khat ti kha. Hieng ang hin khawtlang boruok khawm a suk ṭha hle ei ring a nih ti kha kong suklang sa ni raw se. Vawisun hi bu kan chil a. Ka tu le te hai le. Tlangram an thaw dan a indik tak nei thaw thei naw khawmin. Bu thlang lo tlawm ti kan nei a hi. In chunga, motor-a tawl kaiin in chunga bu kan chil a nih. Hi, tlangval ruolin bu an chil mek a. Saw te sawn a lo thin pawl, bu thin pawl an um a. Hi an intawm zing a nih, an tawm pawl le. A thin pawl le hi. Iemani zat chu kan nei chu ka ring a. Tienlaia pi le pu haiin hieng hin bu an lo chil a. Hi. Kan tunu Rebek Vuantoma hi thiem khawp el. An thaw ding a nih. Ring lo kar takin kan tunu hung thli dam a khawm. Hi. Kan tuhai, kan nauhai, vun nung chinpui a lawm um khawp el a nih hi. Hi nunghak Ramsangpui khawm hung mek a nih. A chawngpunu hmel hi la zuk suklang zawk ei tih. Pi Nunfelzo. Ama hi a chawngpunu ni aw. A nunghak lai chu en Hmar Luseia nunghak hmel ṭha inthang a na. Tuin chu Muolkhawpuiin kan chang an ta. Tuta mi hi bu chilna nia nikhua farhai bu lawk an pek hlak kha. A hmasa tak, ṭin hmasa tak hi farhai chan a na, chu chu ka farnu laia upa tak Pi Lalhnemkim Tuolpuia um a, nisienlakhawm ama hi far bu lawk kan hang lawk a nih. Nangin. Pu Zara. Vawisun bu kan chil a, ka puhai bu an hoi e. Muolkhawpuia bu kan chil a nih. A ropui khawp el. Papa Nunu Official Channel. Vawisun chen hin, hi lai kan bu chilna hmun nung cover pek a, kan lawm hle a nih. Hi vawisun bu hi lo kan nei a, chu kan lo hmun a inthokin bu par atin kan thaw a, par ata thaw chu bosta a thunin inchung nge hi inchung zawla vawisun hin ka tu ka tehai le kan hang chil tlang a, bu fak tlangna hai le nei dingin kan hang insingsa mek a nih. A ropui char char a nih. Bu chil thiem a nih aw, Pu Zara khawm hi. An ring bakin bu an hau a ni hi. Farhai. Bu an sep thiem bawk. Vawisuna ding chun ICI maw lo ni hai. Hi Pu Lalhmingthang Hrangchal a na, ama hi Lower Muolhoi ICI KTP Unit Chairman ni lai mek a na. Vawisun hin hi sin an thaw zing a, KTP bikin vawisun chu anni chanpuol bikin tlang sin an hang bei a hi. Taima takin sin an thaw zing a. Vawisuna sin thaw dan report. Chun zan tieng khawm kha, iemani, changtieng kut chawi an ti hai dam kha, a um ding a ni, iemani tu nam a hung donate maw ti vel hai khawm kha, hang report tlangpui kha vawisuna an sin thawna le inzawmin hmang pe pek raw se. Hi Bankhur chau mek hi, papui ruolhai ta dingin harsa ta leiin. Ni tina thaw a ni lai zing khawma, vawisun hi ṭhalai pawl bikin thaw dingin local committee han ngenna an hung siem angin vawisun ṭhalai a pumpuia tlang sin hang rawt a ni a. Hi pasal chu an kan inthawk ṭhahnem ve khawp el. Bankhur hi panga cho mek a nih a, hi ground floor a inthawka an thuk zie feet 6-a inthuk dinga thaw mek a nih. Vawisuna fak le dawn tieng pang hi Upa Raphael-in tui pum 2 hung inchawk a. Hi zan tieng le ruoi ṭhe tin la, bu fak tlangna, uisa inhnik deu le kan nei ding ni awm tak a nih. Nuhmei iemani zat an um an ni chun thingpui le fak le dawn dinghai an lo buoipui a, thingpuihai khawm. Chun thingpui le artui inhnik tak el hi Lalremsiem Khawbung, Buolmuol Harangzau mi na hung tum pek a, vawisun a chunga khawm kan lawm hle a nih. Chun zinga hin kan local committee haiin rem an mi ruot pek danin ṭhalaihai hi one day retreat ti Bizung vadunga kan zu hmang ding a nih a. Chutaka chun resource person dingin Pastor Lalsanghuol Buolmuol le Pastor Robert Hmar, Sarona mihai an ni ding a nih a. Hi huna khawmin ṭhalaihai tu chena fe dinga in report khawm hi kan ṭhahnem ta hle a nih. Pathien zarin kan hlawtling ngei khawm kan zuk ring a nih. Kan local ṭhuoituhai hieng ang ṭhalaihai ta dinga mitvarna nei a, rem an mi ruot pek hi lawmum kan ti tak zet a nih. A ṭha cher cher e. Upa Darthangvung sungte a na ama hi, hi Lower Muolhoi ICI Local Church Committee Building Chairman. Mistri khawm hi thiem a, hi phita a kep deu zing a nih. Engineer. ICI an ziek la zuk lang ei tih. Hieng ang cut pencil hi ICI chau nei nei a nih aw. A neitupa Pu Lalhmingthang Ngente. Ama hin cut pencil a phuok dawk a nih, ICI cut pencil. Nuhmei ṭhangruol pawl, am nunghak ṭhangruol pawl ei ti ding aw. Nunghak ṭhangruol pawl ding an nih. ICI phawt khan chu an hming hi chu ei hriet vawng ka ring a, a hranpain suklang dal ei tih. ICI inlar tak tak, nunghak inlar tak tak hai kha. Hla sak thiem. Hla sak thiem. Hla sak thiem el baka Lalram ta dinga active tak tak an ni bawk. Oh, egg roll. Egg roll. Ya, oh. Ban chau an ni bawk a. Dawt deuin an hang treatment tum a ni hi, KTP ṭhalaihai. Lai hin dui roll an. Pu Lalhmingthang Ngente, Muolhoi Val Upa an hang ni bawk. Inhlem chun tak hleng a tih. Nuhmei ṭhangruol pawl han. Oh, lungthak pawl, lung an thak. Ban khawm a lien char char e. A sunga hin naupang deu chu hlan kawlawk thei an tih, a ban hi a lien khawp el. Zakuo sen hak hi Pu Rohluothang Vankal. Ama hi Lower Muolhoi ICI Local Church Committee Secretary sin chel lai mek a ni ti kha ei lang suklang nawk ni sien la. Khawlai inthawka an tawl am a na? Bazar. Pu Arvin mi hang hril pek raw se. Bazar. Haflong Bazar a inthawk maw? Anni tieng pang hi road in charge, road manager a nih, Pu RB hi. Vawisun hi a bik takin Lower Muolhoi Christian Ṭhalai Pawl biekin bawlna ding le inzawmin ṭhalai a tlangpuiin, vawisun hi ṭhalai general tlang sin ko a ni a. Pu Raphael haiin zantieng sinthawtuhai ruoi an mi ṭhe pek, Upa Raphael Hmarin. Ama kha local chairman. Oh, ama hi local, Lower Muolhoi ICI Kohran local chairman a ni bawk a nih. Khi lai khi papui group deu a na chu tlangval an lo lut. Tlangval an nik zui hai ruoi. Pavalai. Pu Lalsandam a ruoi deu an na. Pu Lalrongbawl. Pu Lalrongbawl ti hai an na khi. Tieng pang khom hi. Hi lai hi Zonglai group an nih. Zonglai group. Sorkar mi khom an um hi lai hin. Hi lai khu. ABS, Zonglai deu. ABS tieng pang group deu ning ti hi. Pu Kalfai Lane Engineering inruoina hnuoia. Ei kim khawp el ICI hi engineer ei nei a, lang zoom ka ti aw, khu Pu Kalfai Lane. Ama khu engineer. Engineer a ni bawk a, kaiza vengtu na ṭhang a nih. Ei engineer. Engineer pahni an um, Pu Kalfai Lane le Tlangval Rochunglal. Pu Paula. Ama hi an lang naw thei naw a nih. San chu a active lei hin thil items dang reng reng, music ti naw sin thaw khom hin lo thei loin a ṭhang ngei ngei hlak a leiin an lang ngei ngei a ṭul, Pu Paula. Lawm a um e. Bankhur manager maw? Char char la. Feet 15 vel hung the kai na. Turu e. Boi ta, boi ta. Sinremhri engineer. Ei lo um nawk pui a. Ei burip khawp el a ni aw, ICI hi. So, Pu Paula hang suklang nawk ei ti, lo thei lo thil a nih. Aw, music chau ni lo ma hi. A all round top. Thaw ro e. Ei pastor pa khom first class mistri certificate a dong an ta. Pu Hrilmuongthang. A upa deu hai lai hin head mistri sin an bei a na. Video hmasa khan ka lo suklang ta, Ebenezer Stores, Lower Muolhoi a na. Muolhoi, Muolkhawpui stationery dukan, dukan ti ngei te vai ṭawng takin. Stationery dawr a ding chun Muolkhawpuia a pui pawl taka hriet a nia, lang suklang nawk zawk ka ti e. Thafan a um. Burip char char khawp el. Stationery thuomhnaw um vawng a, chun wholesale le retail-in a man, customer hai khawm an pek thei zing ti kha ka hung suklang sa a. Chun maw iem facilities dang iem a um, sum kei dawk hai khawm kha an thei maw? An kei dawk thei maw sum? An kei dawk thei, an thawn thei. Aw, an kei dawk thei, an thawn thei. Aw, kha kha. Ei hung suklang sa ni raw se. Aw, Muolkhawpui hin hmun dang dang naupang school kai tam lei khan hi lai Paytm el khela ATM khawma kei dawk thei ni lai hmuna hin ti kha. A poimaw in ka ngai a, ka lo hung suklang ni raw se. A dawr pakhatna, a dawr pahnina hi lang suklang nawk ei ti. Manager na chu hi a bei nasa ni aw. Aw, bu khun an nawk ta. Store room a hlan lut nawk an ta hi. Hung dawr sup sup ro, insir naw ti niu. Customer hai. Thuomhnaw an man a, chun items a kim bawk a nih. Photo pun naw mai, Muolhoi khawpui ngam an thiem a nih. Ka zuk suklang kher a nih. Nghakuoi, lendeng, lenkhang ti vela experience ṭha tak nei a nih. In nuom chun ṭhuoi ro aw, hire ro, insir naw ti niu. Pu Rohluthang Furniture Workshop a dawra ka um mek a, hi hi thingzung ni awm tak a nih a nih. Thingzung hi hmangna ding um ta lo ei ti hlak kha ṭangkai taka hmang thei dingin hi table a nang bei a na hi an siem ta sa hi zuk en ei tih. Painting, finishing painting a bei mek a hi. Ama hin an ṭha thei e. A chunga hi ni min thaw ding mi zuk hril pek ta, glass am? Glass maw? Aw. Hi va glass hai hi a chunga hin an dap ding a nih. A dawkan ding tak. A mawi thei khawp el e. Hmun hla tak taka inthokin order an hung bei a na. Hieng ang i dit ve chun Lower Muolhoi ICI compound kuom lai takin a dawr a um a. Iengtik lai khawm order thei a ni ti kha ka hung suklang a, chun hieng naw khawm design dang dang, ṭhungna, furniture items hrim hrim. Chun steel furniture khawm maw? Steel furniture, kawtkhar, chokut, a naw le ieng ieng amani, a dang, khum ti hai khawm kha, steel furniture hai khawm order thei a nih. Modern machine ṭha tak tak lia, hieng anga hi sin an thaw lei hin. A mawng tieng hi, an ṭhutna hi a bul a na, a chung tieng hi a zung a ni ve thung a nih. Ama hi Papa Nunu Official changtupa ni aw. Pi Kimte dawr. Vuongna bel, vuongna bel ei ti hai kha aw hi. Dawr thar lawk. Muolhoi Vengthlang. Pi Kimte dawr. Vuongna bel ei ti hai kha. Khap riet bel um a, khap li, khap nga. A kim vong, hi lai na sie vuongna order thei a nih. Ei mamaw hlak a vuongna bel ti hai hi, ei traditional thuomhnaw ni lei khan. Aw. Chun, puon ṭhui khawm a lo thiem a nih Pi Kimte hi. Muolhoi Vengthlanga hin dawr ṭha tak a lo hawng a. A lawmpui a um khawp el. Nakie le interview chu ei bei ding a ngai te. Vawisun chu an ring rak naw leiin. Aw. Thangsaw puon, puon dum, hnam incheina puon hai khawm a um. Aw, a za sie vuongna hi dawr thar a ni leiin. Thangsaw puon, puon dum le puon hle le, iemani hnam thil a poimaw ṭhenkhat puon nuhmei thuomhnaw deu hai kha chu a kawl sa ni a lo hung suklang naw a ti kha, ama inthoka chanchin ei zuk hriet, ei hung suklang ni raw se. Khawm hi second hand dawr thar hlawk a lo um nawk a. Thlasik tieng an ta leiin polar design dang brand khawm a ṭha thei. Hieng hai hi thuomhnaw thar, thuomhnaw thar a hung tlung a, hi Vengthlang khawlai hmun am ka ti ding aw. Lower Muolhoi ICI biekin opposite-a second hand dawr thar a hawng a. A thar vawng an nih. Naupang thuomhnaw polar thlasik tieng an ta leiin a Muolhoi lem hi chu dei tieng pang a hung ni ta. Chu le inzawmin ama khawm hi Polar ṭha deu deu el, naupang polar jacket, half jacket, full. A dawr neitu tak hi a lo um naw a, a um naw kara video ka zuk cover na. Pu Jimmy Zote dawr a ni aw. Nuhmei duot mi ni lei hin a dawr neitu pa hi nuhmei thuomhnaw deu vawng hi a sie ni awm tak a nih. Customer nung dawr sup sup a, a dawr hnung hi la zuk lang ka ti. Manmasi Piggery Producer Group Lower Muolhoi. Vawksa khawm an zawr. Vawksa khawm hmu thei nih. An zuk zawr na. Tu tak hin arsa naw, Pu Stephen. Aw. Pu Stephen Faihriem, nakie tang suklang zawk Ngamanthiem ka ti kha aw. Ngamanthiem pasalṭha. Arsa chi um ta. Ka hung fe hnu deu a. Dawr tieng vawksa chu um ta naw a. Nga chu, aw, iemani zat a la um. Nga dit hai chun Lower Muolhoi Manmasi dawra hin hmu thei zing a nih. A la hau khawp el, len khawm an len thei. Muolhoia arsa inchawk hai. Hieng ang hin dawr neitu han gas in an raw pek vawng a, chun chan a ṭul le an chan pek vawng a, a hranpa buoipui hran ngai ta lo.